Creo que no. Estos escapes son drag pipes, no lleva silenciadores, están directo, ¿vale? Mira, aquí el termómetro, nunca me he enseñado, ¿no? Termómetro de temperatura del aceite. Bueno, estos dos escapes sin silenciadores son directos, pero como esta moto es carburada, yo no tengo ningún problema. Vamos a pararla. Yo no tengo ningún problema. Yo cambio y pongo los escapes originales y la moto un avión, anda muy bien. Quito los escapes originales, ¿vale? Y pongo los escapes directos, drag pipes, y la moto ni se cosca, como si no lo hubiera cambiado el escape.